Sa tatou faupa foi i le faamoemoe ua tuanai. Sa augata le gutu, tulou, toe oo i ai se tala. O le a le mea na tupu? Ua toe goto lava le tatou vaa ia tatou. O le upu lea na ou faia nei, ae matou te le i tulai mai ma matou malaga mai. Sauni le tatou nuu ma le tatou itumalo, tatou o, tatou o, tatou mafaufau i le faiva ma le taaloga lea o le faipelega. E le alu se tama faipele faapea e alu e faipele i faiaina. A e sauni e fusu, fusu ia malo. Laauli, e te tupuga mai tama na tautaua ai le atunuu lenei i le faiva lea, taaloga lea. O tama a tui, e tui lava i le taatia o le paga. Ona ou manatua lea o le upu a le tama o Saulo. Ina ua mavae le faipelega a Saulo ma le silasila finagalo momomo o Iesu i le soona fai o le olaga ma le faalealofa lea e fai e Saulo i le au kerisiano. La la e masausau lava. O le manatu lava o Saulo, e leai lava se isi taumatau e sili i lona taumatau. O lana tui lea e tui ai le au kerisiano, e leai se isi e lavea ai lona aao. O ai la na faipele ma Saulo? Na ona emo lava le uila le iloa se mea. O ai na tuia? Le Agaga o le Atua. Le Agaga o le Atua. Laauli, o lena. Matou te le o omai e fai se tauvaga palota. E leai se agaga matou te fia tauva i isi sui o lo o fia o foi i le palota. E leaga o tino ma toto ma aano. Sa fata o le aiga. O lau upu lava lea o lea e fai pea e le itumalo. Tautuana ma tupulaga o le tatou taimi, alolofa se i fai ia sao, ia moni le upu lea e gagana ai le tatou itumalo o le aiga. Aua e le sese, o le aiga. A o le a le mea lea ua tupu? O le a le mea ua tupu? Sa tatou faupa foi i le faamoemoe ua tuanai. Sa augata le gutu, tulou, toe oo i ai se tala. O le a le mea na tupu? Ua toe goto lava le tatou vaa ia tatou. Lea foi ua tatou toe suefulu, ua tatou saili tifa, ua toe fatufatu, toe faufau se pa, lea foi o le a tatou toe o. Ae na pu lava le vaa o Tia ia Tia. Lea foi la o le a tatou toe o toe vaai mai foi, silasila mai le faigamalo, tatou toe o atu foi. Faatoa ou sau lea se momoliga o se tofi. Laauli. Ua matou omai ma le matou talitonuga i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa, ma le mamalu o le nofo tofi o le Faigamalo, matou te le o omai e tui le matagi. Ua matou omai ma le mautinoa, o le tou tama lea e faatonuina outou ma tolegia outou, vaeatu outou mamalu, o le agaga o le Atua, o le agaga e le toilalo i se malosi, o le agaga o le Atua. Ua omai foi la le itumalo Safata 1 ma le talitonuga, e ui lava e le o le iuga lenei ua tatou fesagai ai i lenei taeao, ae ua matou talitonu, ua matou omai e tuu atu i outou aao ma le faamoemoe, luilui pea le agaga o le Atua i le itumalo ma ona tagata, ina ia tasi le loto ma tasi le fatu. O le upu manaia a le tama lotonuu Isaraelu, afai e galo oe, afai e galo oe, galo i le lima taumatau. Afai ou te le manatua oe, e pii lou laulaufaiva i lou gutu aua le toe tautala, a ou le faasili oe. Sa matou palota foi i le HRPP i ia tausaga ua mavae. Tulai mai le faigamalo ma matou lagolago i ai. O le a le mea ua i ai i le taimi nei? Lea ua ou fai atu. Sa tagi le atunuu i le Atua ma asa le tofa paia a le Atua, fili tagaga lea ua outou nofoi mai. O le a le mea sa fatatasi e fai? Lagolago, o le lagolago. O la matou tatalo, ia alofagia e le Atua. O mea ia e pisa mai tua, ia manatua lenei mea lau Afioga Laaulialemalietoa, o laau maualuluga ma le tauluuluola mafala, laau ia e ofaga i ai manu eseese. O le ofaga la o manu ia, e le gata ina tau tuufua ai, ma fanafanau ai, ma aai ai. A o le malomaloa o manu, malomaloa, e le uma lava le maloa mai o tagata. E faamalomaloa tagata, e leaga o oe o le laau maualuga ma le mafala. O lea ua siusiu mata uma mai tagata ia te oe ma le taitaiga o le Malo, aemaise o afioga i Minisita, o Sui Minisita, ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Palemia, o outou e ofaga i ai le pisapisao o le atunuu. A o le a la outou mea e fai? E a? Tuu i le Atua. Manaia le faiga o le anapogi. O le Atua na te tuia le fili. E le i tuia e se isi faifeau po o ai se aposetolo na tuia Saulo. O le agaga o le Atua na emo le iloa se mea. Ia o le matou tatalo, faafualoa e le Atua lo outou soifua. Mai lau Afioga i le Palemia, a outou Afioga i Minisita ma Sui Minisita, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo lava fai o le faiva. E fai loa le fono, e le toe migoi lava seiloga e maea le fono. E nofo lava ma ou matamata lelei i le TV, o lou fia matamata ia outou ma ou fia faalogologo. Malo lava fai o le faiva. O manu na o le Faigamalo, e ia te outou le manuia o le Atua. O le vagaga o le tofa ma le fetalai, o le mafaufau ma le poto, faale-tino, faale-agaga, mai le Atua e fau ai outou. Ia manuia Samoa ma ona tagata i la outou tautua. Ia manuia lenei aso.